Хәлыбзиақәа реиԥсоу ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны, ианаамҭаз аефир ахь ҳазҭымҵит, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Абҵарамза 21 азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара азгәаҭоуп Шәача. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини алацәажәоит аиҳәынҭқарратә русеицуреи Аԥсни Урыстәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рҿиареи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла ҳтәылаҿы иҟаз Урыстәыла иҟоу Шьамтәыла ацҳаражәҳәаҩ Риад Хаддад. Аиԥылараҿы ирылацәажәан Аԥсни Шьамтәылеи реизыҟазаашьа азҵаатәқәа. Рад вас видеть у нас в Абхазии. Мы долго ждали вас. Мы побывали в Сирийской Арабской Республике. Были подписаны ряд важных документов, которые как раз-таки нацелены на установление и развитие политических, экономических взаимоотношений. Мы благодарны руководству Сирии, мы об этом говорили и на встрече с Башаром аль-Асадом, за мужественное решение, которое было принято по признанию Абхазии. И наша главная задача сегодня — продолжить то, что было намечено на этих встречах. И самые добрые пожелания руководству в лице президента Башар аль-Асаду, народу Сирии, который тепло встречал нас. أنا جئت إلى هنا لأنقل إليه تحية القيادة السورية وتحية السيد الرئيس بشار الأسد. Я приехал к вам для того, чтобы передать приветствие руководства страны и главным образом приветствие его превосходительства президента Башара аль-Асада. Тот визит, который вы осуществляли, оставил большое и прекрасное впечатление у нашего руководства и у нашего народа. И тому прямое доказательство наши искренние дружественные отношения — это подписание тех соглашений, которые вы с нашим президентом во время вашего визита, будь это в области торговли, экономики и дипломатии. И наша работа как послы нашей страны вместе с моим другом — это работать постоянно на укрепление отношений между двумя народами и двумя руководствами. Когда я был только что с визитом в выставке ремесленников, я очень был рад тем, что это прямое доказательство, что мы двигаемся на правильном пути. Поэтому я вас благодарю за эту встречу и за визит. Я желаю вашей стране процветания, развития. И я желаю главным образом, чтобы Абхазия заняла оптимальное место в мировое сообщество. والاقتصادي والتجاري. Аҩбатәи жәларбжьаратәи атурист форум «Визит Аԥсны» ҳәа ақәирҭагӡаны Аԥсны Ҟрым атуристтә алыҵ захьӡу астолгьежь мҩаԥысит. Атуризм индустриа ахаҭарнакцәа алацәажәеит атуризм усҟан аинвестициақәа ралагалара азҵаара хадақәа, атурқәа рыҭираҟны аинновациатә методқәа рхархәара. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Астолгьежь аҿы атема хаданы иқәгылан амобилтә ҵҵа «Асас ихсаалак» захьӡу адунеи зегьы аҿы рхы иадырхәо асервис ҳтәылаҿы иҿыцны алагалара. Иазгәаҭатәуп атуризм аганахьала, сезонла, ҳауала, аԥсабарала Аԥсны акыр иазааигәоу Ҟрым акәзар, ари апроект аус шаадырулаз шықәсык уажәаԥхьа. Убри аахыс амобилтә ҵҵа ақәҿиарала рхы иадырхәоит. Аԥснытәи атуристцәа реидгыла аиҳабы Анна Калиагина иазгәалҭеит, ари апроект Аԥсны ахархәара аиурц азы Аԥсни Ҟрымааи акыр аусурақәа шымҩаԥыргахьоу атәы. У нас с Крымом уже давняя дружба, такие теплые, очень дружеские отношения, и в то же время они рабочие. Мы работаем уже год над общим туристическим продуктом, который называется «Карта гостя». И я надеюсь на то, что наше сотрудничество будет развиваться, что мы будем с каждым годом все интереснее и интереснее придумывать совместные проекты, и к нам будет ехать все больше и больше довольных туристов. Амобилтә ҵҵа атуризм ашьҭыхра излацхраауа атәы дазааҭгылеит афедералтә проект «Асас ихсаалак» акоординатор Елена Юрченко. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп ари ахсаалагаҿ ишаныло атурист даҽа тәылак данаҭаауа, зда ԥсыхәа имам аинформациа зегьы. Асасааирҭақәа, акрыфарҭақәа, аныҟәаратә ҭыԥқәа уҳәа аинформациа зегьы ахсаалагаҿы ианылоит. Атурист алшара иоуеит дызҭаауа атәылаҿы имала иԥсшьара ашьақәыргылара. Араҟа асасааирҭақәа роума, дызҭаауа аҭыԥқәа рзы аума, иааркьаҿны аинформациа иоуеит. Ахсаалагаҿы Ҳаалагала атәыла иаҭааз ауаҩы иԥсшьара ихҭниҵо аԥара еиҳа иҵахоит. Иара убас асасааирҭа ахә ихала ишәарц илшоит, иҭел иамоу ацҵаҿы. Аха убри азы иаҭахуп ииашоу аинформациа ахсаалак аҭагалара. Уи иану аинформациа иҟаҵәҟьоу еиқәшәозароуп. Елена Иурченко дазааҭгылеит Аԥсны иамоу абеиарақәа зегьы егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ажәлар ишырзымдыруа, еицырдыруа аныҟәаратә ҭыԥқәа реиԥш ишыҟоу, акыр уиаҟара аларҵәара змам аҭыԥқәагьы. Абарҭқәа зегьы ахсаалак аҿы иарбазароуп, лҳәеит лара. Иазгәаҭатәуп ари еиқәыршәо Ҟрымаа аус здыруалахьоу апроект шакәу. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра уи аԥара ахшәаара рықәшәаӡом. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп аҩбатәи жәларбжьаратәи атурист форум «Визит Аԥсны». Уи ахыркәшара иазкыз ауснагӡатә иалахәын Урыстәыла иҟоу Шьамтәыла ацҳаражәҳәаҩ Риад Хаддад, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба, иара убас хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Афорум мҩаԥысуан ҩымш, иара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган аҭыԥантәи еиԥш Урыстәылатәи анаплакыҩцәагьы злахәыз ацәыргақәҵа иармарка. Раԥхьаӡа акәны сынтәа иалахәын Шьамтәылантәи аделегациа, иара убас афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган апленартә еилатәарақәа, асессиақәа, астолгьежьқәа. Урҭ рҟны ирылацәажәон атуризм аҿиара иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Афорум иалахәыз рыбжьара напы аҵаҩын ҩганктәи русеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба далахәын Донецктәи Жәлар Республика Ахада аинаугурациа иазкыз ауснагӡатә. Аԥсны аиҳабыра рхантәаҩы Денис Пушилин идиныҳәалеит имаҵурахь инеира. Аибашьра зхызгаз ажәлар ибзианы еилыркаауеит уи ахаҿра шаҟа ицәыршәагоу, убри аҟынтә ауп аҭынчра ахә ҳаракны изыршьо. Ҳара иҳацәтәымым ашә аҟынтәи иаагоу ажәақәа, ҳара зегьы дгьылк ауп ҳзыхшаз, шәааи ҳаидгылан иаҳшьып аибашьра. Ишьызааит аибашьра Донецктәи адгьыл аҿы. Иахьа ҳара аҭынчра ҳаҭыр ақәаҳҵароуп. Иаҳгәалашәозароуп ҳадгьылқәа рҿы имҩаԥысуаз ахлымӡаахтә хҭысқәа, урҭ ԥхьаҟатәи абиԥара ирымаҳдозароуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Валери Бганба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа еиҿкаауеижьҭеи иҵит 26 шықәса. Ари ахҭыс аҭоурых Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь, Владислав Арӡынба аҳәынҭқарратә структурақәа рышьақәыргылара аус иациҵеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсны аҳәаахьчаҩцәа ротриад, уажәы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иаҵанакуа аусбарҭа. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа анысит имариамыз, аха афырхаҵара зцыз амҩа. Аиааира ашьҭахь иаҳа иахьшәарҭаз Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәааҿабжьаҟазаҩцәеи дареи рмаҵзуратә уалԥшьақәа еицынарыгӡон, имаҷҩым иҭахаз. Иахьа, аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылази аҭынчра аамҭеи раан, ақырҭқәа рхымца иагаз рыхьӡала Афон ҿыц ақалақь аҟны ишьақәыргылоу Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, дара рус иацызҵо. 2008 шықәса рышьҭахь Аԥсны астатус аҽаԥсахит, аха ареспублика аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзурақәа рынагӡара аанырмкылаӡеит. Наши пограничники несут службу на всём участке охраны государственной границы, на горных участках, речных. Во взаимодействии с российскими коллегами мы представлены в пунктах пропуска на абхазо-грузинской границе, а также в пункте пропуска Псоу, на морских пунктах пропуска. Иахьа аҳәаахьчаҩцәа махашьахала иӷәӷәазароуп, агәабзиара рымазароуп, уи иахылаԥшуеит аҳақьымцәа. Згәабзиара уашәшәыроу дууп, аха нас убригьы хьҭак илаланы, егьины убыс дычмазаҩымхозар, зынӡа агәаҟ ачымазаҩыҵәҟьа ҳа ҳахь днаргаӡом, ҳа ҳҟны инаргоит иӷәӷәоу, изылшо, арра амаҵура ахгара убыс еиԥш рыдыркылоит. Иахьа Аԥсны аҳәаахьчаратә усбарҭаҿы имҩаԥысит аныҳәа иазкыз аилатәара. Уи аиҿкааҩцәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, аибашьреи аҳәаахьчаратә усбарҭеи рветеранцәа иранаршьеит аиааиразы амедал. Змаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан зҽалзкааз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭа аҟны официалла иаартхеит афункциа рацәа змоу ҳааглыхра хәаахәҭратә комплекс «Зодиак». Аинвестициатә проект еиҿкаауп альготтә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Апроект инвесторцәас иамоуп Урыстәылатәи аинвестициатә еилахәыра «Веб Капитал». Ааглыхра хәаахәҭратә комплекс «Зодиак» аартра иалахәын Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиа, аилахәыра «Веб Капитал» анапхгара. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Афункциа рацәа змоу аагылахра хәаахәҭратә комплекс «Зодиак» иаҵанакит ачаӡырҭа, ашьаҳариа аҭыжьра ацех, убас аалыҵқәа зегьы ахьцәырырго адәқьан «Олимп». Аҭыԥантәи аԥшәмацәа асасцәа аныҟәарақәа рзеиҿыркааит, раԥхьа иаадгылоит ачаӡырҭа. Уи аус аухьеит шықәсыбжак, мышкы иалагӡаны 800 чахы рҟынӡа ҭнажьуеит, убасгьы ачалыхқәа ҟарҵоит. Алауашь, аҟаҵашьа, аӡышьа иазҿлымҳан зегьы. Вкуснее это получается. Потому что это двойная работа получается. Сперва округливаешь, потом удлиняешь. Анаҩс рҿынархоит иара ача злырхуа амажә ахьрыкәаҳауа ацех ахь. Асасцәа ирзеиҭаҳәон, иарбан маругақәоу рхы иадырхәо зыда ԥсыхәа ыҟам аалыҵ аҭыжьраҿы. Ачаԥха аҟынтәи ашьаҳариахьы. Ашьаҳариа ҭзыжьуа ацех ҩымз инеиԥынкыланы аус аухьеит. Амаругақәа ԥыршәон, аус адулашьа рҵон. Ашьаҳариа аус зладыруло зегьы Урыстәылантәи иаагоуп. Араҟа иԥҟан асаха ҟаԥшь официалла ацех аартразы. Впервые в Абхазии запускается полуавтоматическая линия по производству макаронных изделий. Пожалуйста, Заур Александрович. Аплодисменты! Ари ацех иҭнажьлоит ԥшь-хкык ашьаҳариа. Ҳазлацәажәо аалыҵ аӡи ачашылеи роуп излырхуа. Аԥштәы аиурҭазы акәтаӷь арҭоит, амажәа амаруга ианҭыҵуа аамҭазы ԥшь-формак рыла иԥнаҟоит. Анаҩс ашьаҳариа дәықәырҵоит арҩарҭахь, уаҟа ф-сааҭк иҟазароуп, еиҭа даҽа х-сааҭк аԥсы ашьароуп. Абарҭ аетапқәа зегь рышьҭахь ауп ашьаҳариа аиқәыршәара ианалаго. Афункциа рацәа змоу аагылахра ахәаахәҭратә комплекс «Зодиак» аԥшәма Амра Канџьариаԥҳа аусҭгылара лнапы алакуп акыр шықәса. Ашьаҳариа аҭыжьра лыгәҭакқәа иреиуан. В Министерстве экономики сказали, что должна быть какая-то идея, должно быть производство, которого нет у нас в Абхазии. Ну и у меня сразу появилась мысль о макаронах. В принципе, она у меня как бы давно была. Ну, как-то думала, что всё-таки это сложно. Министерство экономики поддержало, оказало большую поддержку. Ну вот результат. Ацех аартра иабзоураны иҟалеит аусурҭа ҭыԥқәа 35. Адәқьан «Олимп» аҟны ауп иахьцәырырго макьаназы раалыҵ. Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу, зхаҭабзиара ҳараку ашьаҳариа ахьырҭило адәқьангьы официалла иаартхеит. Урыстәыла ацхыраарала ишьақәыргылоу акредит программа инақәыршәаны, Аԥснытәи абизнес иоуеит уи аҩыза аҭагылазаашьа ирымаз рылшарақәа рырҭбаара азы. Убри зегьы иабзоураны иахьа ҳара ҳаԥхьа иаҳгоит зхаҭабзиара ҳараку анаплакы ҿыц. Хымԥада, аус ду мҩаԥгоуп, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш ду азыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Апроект «Зодиак» рыдыркылеит 2015 шықәса рзы Аԥсны аекономика аминистрраҿы ачыстә ааглыхра ахырхарҭаҟны иаҳа аперспектива змоу проектуп ҳәа иԥхьаӡаны. Анаҩс ауп Урыстәылатәи аинвестициатә проект ианаднакыла. Аилахәыра веб-капитал аҟынтәи иазоужьын 77 миллион мааҭ рҿынӡа. Аԥсны аиҳабырагьы ари апроект иадгылеит, иазоурыжьит 7 миллионк инареиҳаны аԥара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Шьқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа лиубилеи азгәалҭеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, акыр шықәса ажурналистика иазааԥсахьоу Екатерина Бебиаԥҳа. Лара лымшира лыдырныҳәалеит лҩызцәеи лколлегацәеи лырҿиара ҳаҭыр ақәызҵо аӡәырҩы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аҵарауаҩ, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лиубилеи амш аҽны шықәсы рацәала аус ахьылуаз Аԥсуа телерадио еилахәыраҿы лусура шыхлыркәшо атәы аколлектив ирылалҳәеит. Лара иазгәалҭеит ажурналист иус еснагь аҭакԥхықәра ду шацу, аха убас шакәугьы уи азанааҭ акыр аинтерес шаҵоу. Ажурналист изанааҭ ахьалсхыз иҭабуп Анцәа ҳәа абас сҳәоит. Избан акәзар, ажурналистика ари ауаатәыҩса ргәаҵахь уназго мҩахәасҭоуп. Еиҳаугьы даҽакы ыҟамзар ҟалап. Ҳжурналисттә еилазаара, ҳаҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа 40 шықәса ҵуеит сышықәсқәа адҳәалоуижьҭеи. Ауаҩытәыҩса иус дазнеин аҭакԥхықәрала, иахьахәҭаҵәҟьа аҳаракыра аҟынӡа иҳазнамгазаргьы, ҩаӡарак аҟны инаугазар, иҵегь аҳаракра, амҩақәа урышьҭамлакәа, уи аҩаӡараҟны иҟазааит. Абра сколлектив шәааи ҳәа зысҳәаз, абзиараз ҳәа шәасҳәарц азыҳәаноуп. Екатерина Бибиаԥҳа диит абаҩхатәра ду злоу ашәҟәыҩҩцәа ӡәырҩахьала иааз Кәтол ақыҭан. Лқыҭа гәакьаҿ абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Лара данқәыԥшыз инаркны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далагылан. Аԥшьбатәи акурс аҿы дыштәаз Екатерина Бибиаԥҳа Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь диаргоит. 1981 шықәсазы диплом ҟаԥшьыла уаҟа лҵара хлыркәшоит. Екатерина Бибиаԥҳа 1980 шықәса инаркны аусура далагеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҟны. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Аԥсуа радиоаҿы редакторс дыҟан. Бара ибчаԥаз быԥсҭазаара 60 шықәса Анцәа ибиҭаз, ибаҭәеишьаз ашьҭахь бџьабаала, быԥхӡашала ибырԥшӡаз пату ззақәу даара ирацәаҩуп. Екатерина ахаан згәы камҳауа, згәы цыхцыхуа, аԥсҭазаара бзиа избо, ауаа бзиа избо дреиуоуп. Аибашьраан Екатерина Бибиаԥҳа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арратә корреспондентс дыҟан, аус луан ателехәаԥшреи арадиои рҟны. Авидеокамереи арепортиори икны аибашьра амцашыра зегь далсит. Лара еизылгеит ҳмилаҭ рзы акыр зҵазкуа аҭоурыхтә нҵамҭақәа. Бара быԥсҭазааратә мҩеи бусуреи Аԥсны иахьатәи аҭоурых иадҳәалоуп. Активла аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭра қәԥара иалахәыз аҿар бреиуоуп. Журналистк иаҳасабала бзанааҭ хыбаҩ нарҭбааны иааԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Екатерина Бибиаԥҳа 1981 шықәса инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны алекциақәа дрыԥхьоит, ажурналистика акафедра дапрофессоруп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭаҿы лԥышәеи лдыррақәеи рымалдахьеит акымкәа абиԥарақәа. Иара убас Екатерина Бибиаԥҳа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала ателедырраҭарақәа, адокументалтә фильмқәа, ателеочеркқәа. Уи анаҩсгьы лнапы иҵыҵит имаҷымкәа апублицистикатә, аҭҵааратә шәҟәқәа. Убас ааигәа иҭыҵит «Сара сдунеи» захьӡу лышәҟәы. Абри иаԥылҵахьоу зегьы, иҭлыжьхьоу ашәҟәқәа зегьы, ателехәаԥшраҿы иҟалҵахьоу зегьы, даҽа 50 шықәса рышьҭахь еиқәыԥхьаӡо уҿааухар, 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы, 21-тәи ашәышықәса алагамҭазы, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа культура, аԥсуа ԥсҭазаара иазааԥсоз ауаа рыгәҭыхақәа, рхьаа ирхыргаз, абри иамшынҵаны иҟалеит лара лырҿиара. Екатерина Бибиаԥҳа иланашьоуп Агәымшәаразы амедал, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, илыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Берлин азеиԥш бызшәадырра Леибниц центр аҟны имҩаԥысон «Ақалақь дуқәа, абызшәа маҷқәа» захьӡыз жәларбжьаратәи аконференциа. Уи иалахәын Берлин иҟоу абызшәа маҷқәа рахь иаҵанакуа еиуеиԥшым адиаспорақәа рхаҭарнакцәеи алингвистцәеи. Аԥсуа бызшәа, абаск бызшәа, убас егьырҭгьы рхаҭарнакцәа алшара рыман ртәылақәеи рбызшәақәеи ртәы аиҭаҳәаразы. Аиҿкааҩцәа ианырҵеит алахәылацәа зыԥхьаз атекст кьаҿқәа. Анаҩс иаԥҵан Берлин азеиԥш бызшәатә хсаала. Германиа иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра официалтә хаҭарнак Хьыбла Амҷба дызлаз аԥсуа делегациеи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа Валентина Маани, Ринана Сариа Қапбеи алахәын Берлин абызшәатә хсаала аиқәыршәараҟны. Уажәшьҭа уаҟа иалкааны иарбоуп «Аҟәа» ҳәа авидео аԥсуа жәеинраала ацны. Хьыбла Амҷба агәыӷра аалырԥшит ас еиԥш аӡыргарақәеи аконференциақәеи еиҭарҳәалап ҳәа, ақалақь дуқәа рҟны абызшәа маҷқәа рырҿиареи алингвистикатә еиԥшымзаареи ртәы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла шьыбжьышьҭахьынӡа ақәа леиуеит. Уахынла 6-11, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь шәареи сареи ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ииашәымган.